Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good day everyone. So today we will continue on the work energy theorem. So when a net external force does work on an object, the kinetic energy of the object change from its initial value of Ke naught to a final value which is Ke F. Okay, so bila the net external force do the work on the object, dia akan ada KE initial dan juga KE final. Dia akan ada perubahan antara dua keadaan iaitu initial ke final. So the difference between the two value adalah W is equal to KF minus KE initial. Okay, final minus dengan initial. Not ni adalah indicate untuk sama dengan lah, kalau awak nak letak initial boleh, awak nak letak not pun boleh. Okay, dia punya notation. So, kita tahu KE adalah mv squared. Jadi, untuk final dia akan V final. Untuk KE initial dia adalah untuk V initial. Okay, V adalah velocity kat sini ingat. This V adalah velocity, not volume. Pelajar kadang-kadang dia punya kecuaian adalah dia letak nilai volume, bukan nilai velocity. Okay. So, if the net work is positive, the kinetic energy will be increased. Okay, kalau kita tengok this relationship, kalau W ni adalah positif, that mean dia punya nilai KE ni adalah besar, adalah tinggi. Okay, kalau W adalah negatif, jadi nilai kinetic energy kita ni akan rendah. Okay, itu yang dimaksudkan dengan the work is negative dan juga the work is positive. Okay. Okay, so the rules dia kata bila work done by a net external force, so kita tahu F total net ni kan, ni F summation of F net. So bila ada F net time dengan S, so dia adalah W. So dW is equal to M times dengan AS. Ni yang saya tunjuk sebelum ni lah dalam part 1 rakaman pertama. Kita ada tunjuk macam mana daripada F times S dapat MAS, iaitu relationship antara velocity dan juga acceleration. Okay, so daripada nilai work yang kita ada ni, kita boleh pecahkan dia kepada KE final minus dengan KE initial. So KE final dia adalah setengah MVF squared dan KE initial adalah 1/2 MV initial squared. Okay. So for example kat sini kita ada summation of F and then kita ada initial velocity dan juga final velocity. So kita boleh dapatkan nilai W di sini. So nilai W tu ingat bila dia ada W dia mesti akan ada displacement kan. So tapi untuk case kinetik kita tak gunakan kiraan S tadi. Tapi kalau dalam soalan tu dia hanya bagi nilai S dan nilai F, dia suruh awak cari V. So you boleh gunakan this relationship di mana kita tahu W is equal to KE final minus KE initial kan. Jadi W ni adalah F times S. So sama dengan setengah MV final squared minus setengah MV initial squared. Okay, so ni awak kena ingatlah relationship ni untuk you solve the problem. Okay. Sebab dia tengok kepada apa yang dia bagi. So mungkin soalan dia bagi nilai W, atau mungkin dia tak bagi nilai W tapi dia bagi nilai S, dia bagi nilai F. So you can main-main dengan this equation. Bermain dengan this equation lah. Okay. So for example, tadi kat sini dia kata baseball is thrown so that its required speed 25 meter per second. So dia bagi dia punya mass. So what is the kinetic energy? So senang lah yang ni kan. So kita ada bola. So bola ni dia punya berat dia punya velocity adalah 25 meter per second. And then dia punya berat dia, mass dia adalah 145 gram. So this gram kena convert kepada 0.145 kg. So kita tahu KE is equal to setengah MV squared. Jadi masukkan je lah nilainya 0.145 times dengan
25 square. Okay, so dapatlah nilai 45.3 Joule. So yang kedua, what was the net work done on the ball to make it reach this speed if it started from rest? So dia dah bagi tahu dia adalah reach this speed tu adalah VF, and then started at rest ni adalah V initial dia. So V initial dia adalah kosong. So dia nak tahu berapa dia punya W. Okay, so macam mana nak kira? So kita tahu W net is equal to tadi KE final tolak dengan KE initial kan. So W net ni kita nak tahu berapa. So KE final kita dah ada nilai dia. Betul? Yang tadi kita dapat. Yang ini adalah untuk KE. Dia kata nak to it reach this speed. Speed yang ke atas tadi ni. Jadi kita dah ada nilai dia. KE final tadi adalah 45.3 tolak dengan KE initial. So initial adalah 0. So bila 0 kan 1/2 M sini kosong, jadi akan dapat berapa? Sini adalah kosong. Jadi sama dengan 45.3 Joule. Okay. So dia kata kat sini, since the initial kinetic energy was 0, so the net work done is just equal to the final kinetic energy. 45 Joule. Okay, ini kalau kita tunjuk satu-satu lah. So kalau ikut kepada logik, kalau dia dah cakap dia start at rest, so V is equal to 0. Bila V is equal to 0 memang confirm sini 0. So daripada equation ni je sebenarnya awak dah tahu lah W net is equal to KEF. Okay. So next, example A. A car has a mass 800 kg travelling with a speed 20 meter per second. So senang, kita ada car kat sini. So this is car. So the mass adalah 800 kg. So dia punya velocity dia adalah 20 meter per second. So calculate the work that must be done to stop the car. So dia bagi V initial. So kat sini dia nak V final at 0. Okay, so V final tu adalah sama dengan kosong. Berapa dia punya work? So awak kena guna relationship yang tadi. Kita tahu W is equal to KE final minus KE initial. So sekarang ni final ni dia akan jadi kosong. Dekat keadaan kosong. Ini adalah kosong. Jadi W is equal to negatif KE initial. Okay, dia terbalik dengan yang tadi. Yang tadi initial kosong, yang ini adalah final yang kosong. Jadi negatif 1/2 M dia adalah 800. So V dia adalah 20 square. Okay, so awak akan dapat nilainya adalah negatif 160 kilojoule. Okay, next. If the average friction force to stop the car adalah 14 darab 10 kuasa 3 Newton, how far does the travel before coming to rest? Okay, so dia nak tahu berapa jarak. Jadi kita dah ada nilai W. So W kita tadi adalah 160,123 kan, kilojoule kan. Jadi kita ada nilai, kita tahu W ni adalah F time dengan S is equal to 160,000. Jadi kita dah ada nilai apa? Kita dah ada nilai force. Yang kita tak ada adalah nilai S. Dia dia tanya berapa jauh kan? How does the travel before coming to the rest? How far? Jadi dia nak tahu berapa S ni. F dia dah bagi iaitu 14 darab 10 kuasa 3. So masukkan saja nilai. So sebenarnya awak cancel out the negative sebab force yang ada dekat sini adalah dia dah bagi friction force. Okay, so dia bagi this friction force. Jadi this friction force adalah samalah dengan dia punya force, for example. Jadi dia bagi berapa tadi? Negatif kan? So kat sini negatif. So this friction force pun adalah negatif. So awak akan cancel the negatif. So masukkan nilai lah 14 darab 10 kuasa 3 times dengan S sama dengan 160 darab 10 kuasa 3 juga. Okay, so akan dapat nilai S adalah 11.43 meter. Okay, so next. So a stationary object of mass 3 kg. Dia bagi ada objek
stationary object. So mestilah dia punya V0 dia mesti equal to 0. Okay. So dia bagi M adalah 3 kg. So it's pulled upward by a constant force. So dia ditarik ke atas. So F dia adalah 50 Newton. So determine the speed of the object when it is travel upward through 4 meter. So bila S sama dengan 4 meter, berapa dia punya V final dia berapa? Ni dia nak. So dia dah bagi, dia kata dia stationary kan? Jadi V initial dia adalah sama dengan kosong. So macam mana kita nak buat? So sama juga, kita tahu W is equal to KE final minus KE initial. So initial akan jadi kosong. Jadi W is equal to KE final. So kita tahu W is equal to F time dengan S is equal to 1/2 mv squared. Betul? Jadi masukkan saja nilai. So boleh dapatlah nilai sebab nilai S dah ada, nilai F dah ada. So boleh tak dapat nilai V, F? Boleh. So masukkan nilai iaitu 50 darab dengan 4 sama dengan 1/2 darab dengan 4 VF 3 salah. 3 darab dengan VF squared. Okey. So VF akan dapat sama dengan 11.55 meter per second. Okey. Okay, next. Okay, next exercise. A block of mass 2 kg slide 0.75 down an inclined plane. So kita ada inclined plane here. So dia bagi tahu ada box yang berat dia adalah M is equal to 2 kg. So the slide down S equal to 0.75 meter. So this M basically will have the W which is 2 times 9.81. And then kita juga dia bagi juga kat sini adalah kan the slope downward at angle 36.9 above the horizontal. Okay, so this one the horizontal. So here is the theta. So if the block start from the rest, so V initial is equal to 0 meter per second. So kita juga boleh resolve this component sebab kita ada W dan dia ada angle. Jadi this W will have WY. So kat sini theta akan sama. So WY is equal to W cos 36.9 degree. And then untuk X komponen kita akan ada WX. Dan this WX is equal to W sin 36.9 degree. Dan direction of F kita adalah kita anggap sama dengan direction of S kita. Okay. So ni maklumat yang kita ada. So from here kita boleh solve the problem menggunakan kaedah yang kita dah belajar daripada chapter sebelum ni. Okay. Untuk macam mana awak nak dapatkan nilai force. So kenapa nak dapatkan nilai force? Sebab kita tahu W is equal to, dia nak sekarang adalah final speed. Okay. So berapa VF kat sini? Jadi kita tahu bila nak final speed kita akan relatekan dengan energy, kinetic energy. Jadi kita tahu W is equal to half mv final squared minus half mv initial squared. So kat sini sebenarnya kita dah tahu dah initial memang kosong. Sebab dia dah bagi tahu V initial is equal to 0. Jadi tak ada bahagian initial, hanya ada bahagian final sahaja. So dekat sini kita tak ada nilai W. Betul? So bila kita tak ada nilai W, nilai apa yang kita ada? So kita boleh relatekan W is equal to F time S. Sebab kalau W kita tak ada, V kita tak, ni kita nak cari kan. So kita tak boleh nak solve. Jadi kita pecahkan dia kepada W is equal to F time S is equal to half mv final squared. Okay. So nilai F kita boleh dapatkan tak? So kat sini pun kita akan ada dua unknown, betul? So nilai S kita dah ada. So ini kita tak tahu. V ni pun kita tak tahu. So macam mana kita nak solve? So kita kena guna baliklah knowledge daripada chapter 2. So kita tahu summation of Fx is equal to 0
The object is at rest. Jadi kita ada negative F minus WX. Betul? So kita anggap the direction ke sini ni adalah negative. Jadi is equal to 0. Jadi F is equal to WX. Jadi WX kita dah ada. Is equal to W sin 36.9. So kat sini kita dah ada nilai untuk W ni adalah sama dengan 19.62 Newton. Jadi 19.62 sin 36.9, awak akan dapat nilainya adalah 11.778 Newton. Okey. Jadi this F adalah negative value lah. So kalau kita ikutkan the direction from the force tu. Okey, so bila kita nak masukkan kat sini, kita kena tengoklah balik. So kalau kita dah anggap F ni sebagai negative direction, this S also will be the negative direction sebab dua-dua pun adalah vector quantity. So kita akan darabkan negative 11.78 times dengan the direction of S juga adalah negatif, iaitu 0.75 is equal to half M dia adalah 2 V final square. So bila awak solve kat sini, awak akan dapatlah berapa nilai V final. Okay, so V final square is equal to V final is equal to 2.97 meter per second. Okay, so next, okay, gravitational potential energy. So the gravitational potential energy ataupun dikenali sebagai PE, dan kadang-kadang juga the notation juga boleh digunakan untuk U. U juga dikenali sebagai potential energy. So is the energy that an object of mass m has by virtue of its position relative to the surface of the earth. Okay, dia akan ke arah surface of the earth. Earth dekat bawah kan, ke bumi. Jadi sebab itulah kita ada sebenarnya relationship kita is F is equal to MA. So this A basically is substitute by the gravitational force. Okay, dia menggantikan dengan G. So that's why untuk potential energy, instead of MA dia adalah mg. Dia melibatkan gravity. So that position is measured by the height of the object relative to an arbitrary zero level. So bila dia melibatkan gravitational energy, dia juga mesti ada ketinggian tertentu daripada zero level of the earth lah. Maksudnya mesti ada ketinggian. Okay, sesuatu objek bila dia ada ketinggian dia, contoh this is the building. So dia mesti ada high. So bila dia ada high ni, jadi barulah dia akan ada potential energy. Ingat, potential energy melibatkan ketinggian. Kinetic energy melibatkan kelajuan. Okay. So W gravity is equal to mgh initial minus mgh final. Dia terbalik dengan kinetic energy. Kalau kinetic energy kan awak ada, dia mesti final tolak initial. Betul? Dia mesti KE final tolak dengan KE initial. Dan kebiasaan pun memang kita akan guna bila kita ada nak tengok apa perbezaan antara final dan initial, memang kita akan tolak final dengan initial. Tapi untuk potential energy dia adalah sebaliknya. Okey, dia mestilah initial yang tolak dengan final. So kenapa ini berlaku? Ini berlaku adalah disebabkan kedudukan, ketinggian ini. Okey, disebabkan adanya gravity, this gravity, that's why lah dia jadi initial tolak dengan final. Okey, sebab kita pun tahu kalau kita tengok relationship MA dengan MG ni kan, so G ni dia mestilah ke bawah, jadi dia akan jadi negative G. So that's why lah kita dapat kat sini initial yang tolak dengan final. Okey, so maksudnya kalau PE kita ada kat sini, dia adalah PE initial tolak dengan PE final. Okey, dia terbalik. So, gravitational potential energy, the work done by the gravitational force W
is equal to mgs. Okay, so S ni adalah distance tu lah, jarak tu sama jugalah macam sebelum ni kan. Kita tahu W is equal to F times S. So F untuk potential energy dia mesti mg instead of kalau sebelum ni kita guna ma kan, tapi sebab potential energy jadi dia adalah mg time dengan S. So ds adalah is equal to H1 minus dengan H2. Okey, H1 kita dia akan lagi tinggi berbanding dengan nilai H2. So H2 akan sebab dia jatuh ke bawah. Okey, dia kan daripada tempat tinggi ke bawah kan. From here will stop here. So sini akan jadi yang final, sini akan jadi initial. Okay, so that's why initial tu lagi tinggi berbanding dengan yang final. Okay, so H1 tolak H2 adalah is equal to S. So daripada sini kita kembangkan equation ni, dia akan dapat mgH1 minus mgH2 iaitu U initial minus U final. So macam ni lah macam mana hadirnya this equation. Okay, so bila dia rearrange, sebab biasanya for calculation kita tahu delta U mesti is equal to UF minus UI kan. So bila kita masukkan, kita rearrange the equation, jadi kita akan dapat ada negatif dekat depan. Okay, so sebenarnya kalau awak nak letak dia macam ni pun boleh, tapi dia mestilah initial minus final. So kalau awak buat dia final minus initial, maksudnya awak kena tambah negatif di depan. Okay, so that's why W is equal to negative delta U. So the change in gravitational potential energy as the negative of the work done by the gravitational force. Okay, macam sebelum ni saya bagi tahulah. So negatif ni adalah indicates by the gravitational force tu. Sebab G ni dia adalah ke bawah, so that dia adalah negatif G. Okay, sebab itulah dia ada negatif. Okay, next example 9. So in lifting a mass of 25 kg to a certain height, 1250 joule energy is utilized. Calculate to what height it has been lifted. So dia bagi nilai, dia ada satu objek. So this object dia ada mass 25 kg. So dia akan di lifting at a certain height. So height ni kita tak tahu berapa lah, kita nak tahu dia berapa kan. So dia dah bagi pula energy kat situ. Dia bagi potential energy lah, sebab dia kan cakap energy kan, tapi disebabkan this energy berada di satu kedudukan, so that this energy is equal to potential energy. Okay, so potential energy dia bagi 1250 joule. So senang lah. So kita tahu PE is equal to mgh. Jadi kita dah ada nilai mg ada, so boleh dapat nilai H 1250. So kat sini mass kita adalah 25 darab dengan 9.8 times dengan H. So dapatlah nilai H berapa? 5.10 meter. Okay, simple saja. So the next one, what will be the potential energy? So dia nak PE of a body mass 2 kg kept at a height 10 meter. So ada semua dah ada, M kita ada 2 kg, and then kita ada height dia adalah 10 meter. So nak PE is equal to mg H, M adalah 2 darab 9.8 darab dengan 10. Okay, so this is a simple example. Okay, next, in a smooth pulley system, a force F is required to bring an object of mass 5 kg to the height of 20 meter at a constant speed of 3 meter per second. Determine the force and the work done by the force. So kita ada kat sini satu objek. So this object dia punya mass adalah 5 kg, and then dia bagi so dia nak dekat ketinggian 20 meter. Lagi dia bagi apa dia bagi. So V at a constant. Okay, so jadi V1 is equal to V2 is equal to 3 meter per second, negative 1.
So dia suruh kita cari the force. So ni kita kena guna konsep yang sebelum ni awak dah belajar. Okay, so dia dah constant volume. Jadi summation of Fy sebab direction dia adalah Y is equal to 0. Okay, sebab apa 0? Okay, kita tengok MA. So bila V is equal to constant, jadi A is equal to 0. Bila A is equal to 0, so summation of Fy is equal to 0. So kita ada sini adalah F. So dia ada W. Jadi F is minus W is equal to 0. Jadi F is equal to W is equal to 5 times 9.81. So awak akan dapat 49.05 Newton. So dah dapat nilai force. So dia suruh cari nilai W pula. So macam mana nak cari nilai W untuk this force? So dia menggunakan rumus MGH. Okay, sebab dia adalah work done untuk potential energy. Okay, macam sebelum ni kalau awak ada kinetic energy kan, W kita sama dengan setengah mv squared kan. mv squared betul, sebab dia adalah potential kinetic energy. So ni kalau kita ada kinetic energy. But in this case kita ada untuk potential energy. Okay, so kita punya W akan sama dengan kita punya potential energy. So it's equal to 5 times 9.81 times dengan 20 meter. So akan dapatlah 981 joule. Okay, so this is the easy example. Okay, next is work energy theorem. So work energy theorem is the idea that energy and work can be directly exchanged for another. So bila energy dan work dia boleh bertukar sesama dia, okay, dia dipanggil sebagai work energy theorem. Okay, teori lah, teori work energy. For example, if you do 50 joule of work to push cart to get the cart moving, it is now moving with a 50 joule of kinetic energy. Okay, that's why macam yang sebelum ni kita pun dah belajar sebenarnya. Sebab itulah awak boleh buat bila awak ada potential energy, awak boleh dapat W is equal to mgh. What is the potential energy will be is equal to the work. Sama juga bila awak ada kinetic energy, awak akan dapat W is equal to half mv squared. Okay, inilah konsep untuk work energy theorem. So the law of conservation of energy, so ni dah pernah dengar dah, sebelum ni dah pernah belajar apa yang dinyatakan dalam law of conservation of energy. Energy cannot be created or destroyed. Okay, energy cannot be created or destroyed, but it can change the form. Okay, dia boleh berubah kepada energy yang lain. Contoh, kita ada radiant, dan this radiant dia tidak boleh di-destroy ataupun di-created, tapi dia boleh di-transform kepada chemical energy. Ataupun chemical energy kita boleh transform dia kepada motion energy. And then electrical kita boleh transform dia kepada thermal. Okay, that is the conservation of energy. Okay, dalam principle of conservation of energy ni, dia kata, in an isolated closed system, the total energy of that system is said to be constant. So, bila the delta E, biasanya delta EF minus delta E initial is equal to delta E system. Okay, satu sistem, dia punya relationship dia ada begini. Jadi bila delta E system ni constant, dia adalah sama dengan kosong, kita akan dapat final is equal to delta E initial. Okay, so untuk closed system ni nak fahamkan dia adalah, dia sebenarnya adalah bila closed system only energy can keluar masuk. Okay, energy only can in ataupun out. Untuk matter ataupun mass tak boleh, cannot in or out. Okay, dia tak boleh keluar. Contoh apa awak boleh lihat yang mudah adalah, contoh awak masak air,
Masak air, lepas tu awak tutup dia ada tutup. Masak air So this is the H2O. So awak masak dia at 100 degree Celsius for example. So bila awak tengok masak air, bila awak tutup kan, wap air tu takkan keluar. Wap air tu dia adalah metal. Okey, dia mengandungi mass. So mass tu dia akan masuk semula ke dalam. Dia tak boleh nak keluar dah. Okey, apa yang ada dekat dalam ni dia akan berada dekat dalam ni je lah. Itu maksudnya. Okey, itu adalah closed system. Tapi energi masih boleh keluar masuk. Walaupun kita tutup, kita masih boleh rasa panas tu. Betul tak? Contoh awak letak tangan awak atas cerik tu pun awak dah rasa panas kan? Sebab dia adalah energy from the boiling water. Okay? So, in an isolated system, the mechanical energy of system is the sum of its potential energy and the kinetic energy of the object are constant. Okay, dalam isolated system. So, isolated system ni, dia biasanya macam contoh, dia adalah case dia, kalau macam tadi, untuk closed system, dia boleh, energy boleh keluar masuk kan. Kalau isolated ni, energy dengan mass tu tak boleh keluar masuk. Tak boleh. So, ni mass, ni energy. So, dua-dua tak boleh. Okay. So, itu adalah isolated system. So, bila isolated system, mechanical energy of the system adalah summation of the potential energy dan juga kinetic energy. Kita akan ada E is equal to K plus U. Okay, so K plus U ni kita tahu dia adalah K initial plus U initial is equal to K final plus U final. Okay, bila dia constant, so this will be is equal to 0. Jadi sebab tu awak akan dapat K initial plus U initial is equal to K final plus U final. Okay, dia punya relationship dia. So work energy theorem, work is equal to delta K dan juga negatif delta U. Ni yang tadilah macam saya dah explain di slide yang sebelum ni. Okay, so ni adalah contoh yang menjelaskan tentang theory of conservation of energy. So bila kita ada mechanical energy is conserved in the absence of non-conservative forces, the sum of K and U anywhere during the motion must be equal. Okay, dekat mana-mana, dekat this high 100 meter, for example, dia adalah 5 total energy So kalau kita kira sini total energy dia, energy total dia adalah 50 joule, 50,000 joule, dan bila dia dekat ketinggian yang lain juga, total energy tu tak berubah. Okey, walaupun KE dan PE tu berubah mungkin disebabkan kelajuan dan juga kelajuan yang berbeza dan juga high yang berbeza, that's why this KE dengan PE berubah, tapi total of energy tu akan sama juga, mesti 50,000 joule. Okey, sama juga dekat sini. Okey, itu yang dimaksudkan dengan conservation of energy. The total of energy tu sama. Okey, yang berubah-ubah tu mungkin adalah potential ataupun nilai potential energy dan juga kinetic energy. Okay, so the kinetic energy increase, the potential energy decrease and vice versa. Okay, ni adalah relationship antara kinetic energy dan juga potential energy in the conservation of energy. So in other words, the energy is transformed from one form to another, but the total amount remain the same as I mentioned before. Okay, dekat mana-mana walaupun KE dan PE berubah, tapi the total of energy is the same. Okay, for example, kita ada a suitcase mass 1 kg on a cardboard. Dia bagi dia punya height adalah 2 meter. So, dia suruh consider the mechanical energy of the suitcase at the bottom and at the top. So, how fast the suitcase will strike the ground. So, dia tanya adalah V final sama dengan berapa. So, kita ada cardboard. So, at the top, kita ada mass dia adalah, dia punya mass is equal to 1 kg. Dan ketinggian ini adalah H is equal to 2 meter. Okay. Lagi kita tahu dia mesti start at the rest. Okay, sebab dia tak bagi tahu dalam soalan. Jadi V initial is equal to 0. And then this ketinggian dia mesti dekat bawah kan.
Dia tanya bila dia berada di bawah. So ketinggian di bawah ni HF dia is equal to 0 juga. Okey, sebab dekat bawah dah kosong lah. Okey, 2 meter tu ada dah sampai yang atas ni. Okey. So, macam mana kita nak buat? So, dia dah bagi mechanical energy conservation. Jadi, kita boleh guna konsep E initial is equal to E final. So, E initial ni kita tahu dia mestilah sebab kat sini dia ada movement dan dia ada potential energy. Jadi, dia akan ada K initial plus dengan U initial is equal to K final plus U final. Okay. So, bila awak dah dapat macam ni, mudahnya adalah awak tengok mana yang kosong tu. So, yang mana yang ada kosong tu, awak terus cancel out. Itu lagi mudah. So, kita tahu V1 dia, V initial dia adalah kosong. Jadi, confirm bila V initial kosong, jadi untuk initial dia tak ada kinetic energy. Dan bila dekat keadaan akhir pula, HF yang kosong. Bila HF dia kosong, jadi dekat keadaan akhir, dia tiada potential energy. So, potential energy dia akan jadi kosong. Jadi, kita tahu equation dia akan dapat U in is equal to K final. So, kita tahu U sama dengan apa? mghi is equal to half mvf square. Okay. So, nilai M kita ada, nilai H initial kita ada, nilai M kita ada. So, kita boleh dapatkan nilai V final. So, dapatlah masukkan nilai dia. 1 darab 9.8. 1 darab dengan 2 meter. Lepas tu sama dengan setengah darab dengan 1 darab dengan V final square. So, dapatlah nilai V final is equal to 6.26 meter per second negatif 1. Okay. So, this is easy question. So, the next one, consider a person on a flat sliding down a 100 meter long hill on a frictionless 30 degree incline. So, untuk this case, dia adalah dekat incline plane. And then dia bagi pula degree kat sini adalah, theta kat sini adalah 30 degree. So, dia kata ada orang ni, dia ke jarak dia untuk ke bawah tu adalah 100 meter. Dia sliding ke bawah 100 meter. And then dia bagi dia punya M dia adalah dia punya M adalah 20 kg. Lagi dia bagi V yang dia bagi ni adalah V initial. Okay, sebab dia cakap the mass of 20 kg and the person has a velocity 2 meter per second down the hill. Okay, jadi dia sebelum dia pergi ke bawah tu, dia start dengan 2 meter per second. Jadi V initial dia adalah 2 meter per second. And then how fast the person travelling at the bottom of the hill. So, apa yang dia nak sebenarnya? So, dia nak dekat V final ni adalah sama dengan berapa. Jadi, macam mana kita nak buat? So, sama juga. So, kita kena tahu yang pertama daripada sini sebenarnya awak boleh dapatkan nilai ketinggian. Betul? So, boleh gunakan apa nama tu? Yang ada hypotenuse. Jadi, kita akan dapat nilai H tu adalah sama dengan 100. H ni kan tentang dengan this ni kan degree ni. Jadi dia adalah 100 sin 30 degree. So dia akan dapat kat sini adalah 50 meter. Okey, ketinggian kat sini adalah 50 meter. Kenapa nak tahu ketinggian kat sini? Sebabnya kita nak kira antara relationship, tak ada energy initial is equal to energy final kan. Jadi daripada energy initial ni kita tahu dia akan ada K initial plus U initial is equal to K final plus U final. Okay, sebab itulah awak kena dapatkan nilai H. Sebab dia ada potential energy bila dia berada di kedudukan yang lebih tinggi daripada ground. So, daripada sini kita tengok, kita masukkan nilai. So, sini adalah setengah MVI squared plus MGH. 1 is equal to setengah MV2 squared plus MGH2. So H2 ni kita tahulah dia akan sama dengan kosong sebab at this level H2 is equal to 0.
H1 yang sama dengan 50. Jadi awak dah ada nilai. Sini kita tak tahu, kita nak cari berapa. So nilai H1 ada, nilai V1 ada. So kita boleh solve the problem. Okey, darab dengan 20. Darab 2 square tambah dengan 20 darab 9.81 darab dengan 50. Then yang kat sini pula awak akan ada setengah darab 20 darab VF square. So dapatlah nilai VF square is equal to 985. So VF is equal to 31.38 meter per second. Okay, that's all. Okay, next. A 40 kg of 40 gram object starting from rest fall through a vertical distance of 25 cm and reach the ground. Okay, so kita ada satu objek. So this object dia akan jatuh ke bawah. Betul. So jatuh ke bawah. So ni adalah mass dia adalah 40 gram sama juga dengan 0.04 kg. Jadi dan dia kata dia punya H dia adalah 25 cm. Okey, ataupun 0.25 meter. So next dia nak apa? Yang pertama dia suruh cari velocity before hit the ground. So V final dia sama dengan berapa? Jadi kita tahu dia mesti start fall from the rest. Jadi V initial is equal to 0. So kita boleh guna relationship E in minus E out is equal to E final. Okay, E initial is equal to E final. And then dekat E initial kita akan ada K initial plus U initial is equal to K final plus U final. So tengok apa nilai yang kosong. Jadi kita tahu untuk initial kinetik akan dapat 0. And then dekat final U pula yang akan 0. Okay, sebab dia dekat final tu dia dah hit the ground. Okay, so bila dia hit the ground, jadi H2 tu akan sama dengan 0 meter. So V final sama dengan berapa? Jadi awak akan dapat mg H1 is equal to setengah mvf squared. So mg dah ada 40 0.04 darab 9.81 darab dengan 0.25 equal to 1/2 times 0.04 times dengan Vf square. So dapatlah nilai Vf is equal to 2.21 meter per second. Okay, ingat awak kena convert unit. Okay, kalau awak tak convert unit, apa yang akan berlaku? Akan salah sebab unit untuk 9.81 ni, G 9.81 ni dia mestilah SI unit. Okay, SI unit untuk mass adalah kg dan SI unit untuk height adalah meter. Okay, so next dia nak B, dia nak adalah kinetic energy. Dia nak kinetic energy. So senanglah, kinetic energy is equal to setengah mv squared. Betul. So masukkan saja nilai 0.4 darab dengan 2.21 squared. Okey. 0.0981 joule. Okey. Okay, next kita ada soalan. Consider a ball of mass 2 kg rolling on a smooth surface. So kita ada this ball, dia punya mass adalah 2 kg. So for the first part, if the ball start from the rest at point A, so at point A, V initial is equal to 0. Berapa find its speed at point B? So berapa Vf at point B? So kalau awak tengok pada soalan ni, dia melibatkan dua perkara. Yang pertama adalah velocity. So bila ada velocity, dia ada kinetic energy. Yang kedua, dia ada ketinggian dia. Jadi dia akan melibatkan potential energy. So to solve this problem, you kena gunakan conservation of energy, which is E initial is equal to E final. Okay, so to solve problem A, E initial is equal to E final. So E initial kita ada Ki
plus UI is equal to KF plus UF. So kita dah tahu V1 V initial adalah 0, jadi this KI is equal to 0. So yang kita ada hanyalah UI, KF dan UF. So masukkan sahaja MG H1 awak ada, sini setengah MV2 MVB lah kan, sebab dekat B, tambah dengan setengah MG HB, sini A. Okay, so masukkanlah nilai. Ada 2 darab 9.81 darab dengan ketinggian pertama adalah 10 sama dengan setengah darab dengan 2 VB squared plus M 2 darab 9.81 darab dengan 5. So akan dapat nilai VB dia adalah equal to 9.9 meter per second. Okay, so yang kedua ni dia kata if the ball reach at point C with a speed 5 meter per second. Jadi bila dia sampai dekat VC ni, dia akan jadi 5 meter per second. What must have been its initial velocity at point A? Okay, so dia nak pula, kalau case sini adalah 5 meter per second, berapa nilai V initial dekat A? Okay, so untuk this case, awak boleh selesaikan dengan dua kaedah lah. Okay, kaedah pertama di mana awak boleh lukis, kena buat step by step. Okay, so tengok step first, first kena tengok dulu step A, step C dulu, C ke B. Okay, C ke B ni berapa dapat, and then barulah kena tengok pula B ke A, sini berapa. So baru awak dapat nilai A ni berapa. Okay, ni step pertama, step 1 lah, kaedah yang pertama. Kaedah yang kedua, awak boleh juga terus je guna final ke initial. Ambil daripada C pergi ke A. C tadi direct terus pergi ke A. Okay, tak perlu buat dua step ni. Awak akan dapat sebenarnya jawapan yang sama lah. Okay, so saya suka pilih cara yang lebih mudah, iaitu daripada C tadi yang kita dah ada pergi ke A. So sama juga, relationship dia sama. Awak kena guna conservation of energy. E in is equal to E final. Lepas tu kita dah tahu E initial adalah, kita ada K initial plus U initial is equal to K final plus U final. So final ni kita akan ambil dekat C. Okay, and then untuk initial ni kita ambil dekat A. Okay, so masukkan nilai. Sebab sekarang KI ni kena adalah, sebab dia suruh cari kan, dia tak cakap dia adalah sama dengan 0. Jadi awak kena masukkan nilai dia. Okay, 1/2 MVA squared plus dengan MG HA is equal to half MV per C squared plus MG HC. So masukkanlah nilai yang dah ada. Yang dah ada, kita ada nilai mass. Darab 2 darab dengan ni yang kita nak cari. Tambah dengan 2 darab 9.81 darab dengan, so HA kita adalah 10. Sama dengan setengah darab 2 darab dengan 5 meter per second tambah dengan 2 darab 9.81 darab dengan HC kita dia dah bagi, iaitu 15. Okay, so kita akan dapat kat sini nilai VA adalah is equal to, kalau dah masukkan nilai semua, awak akan dapat VA is equal to 11.095. Okay, macam tu. Okay, so cara yang kedua tadi saya cakap, awak boleh cari dulu C ke B. Apa dah dapat nilai B, cari ke A. Mungkin kalau soalan tu dia suruh awak cari dekat keadaan B ni, so awak kena solve yang ni lah. Okay, macam ni sebab dia dah memang direct dia nak pada A. Terus guna kaedah yang kedua ni lagi simple. Sebenarnya nanti awak akan dapat nilai yang sama. Awak boleh cuba. Okay, so next. So dia kata 750 kg automobile is moving at 20 meter per second at a height of 5 meter above the bottom of hill.
when it runs out of gasoline. So dia akan turun ke bawah of the hill. So the car coast down the hill and then continue coasting up the other side until it comes to rest. So dia akan naik ke sini balik lah sebenarnya kan. Sampailah dia stop dekat V final tu adalah is equal to 0. So ignore the frictional force and the air resistance. Calculate the car's total energy at height of 5 meter above the bottom of the hill. So ni mudah saja, okay. Sebab dah ada semua nilai, so dah boleh carilah. Okay, so kita tahu summation total energy kan. So dia nak E total. So E total mestilah KE plus PE. Kenapa KE plus PE? Sebab tengok dia ada H, so dia akan ada PE dan dia juga ada velocity. Jadi dia akan ada KE. Sebab itulah total energy dia adalah KE plus PE. Okay, so masukkan saja nilai setengah mv squared plus mgh. So dah ada dah nilai m 750 kg time v inertia pun dia dah bagi 20 meter per second squared tambah dengan 750 darab dengan 9.81, ketinggian dia adalah 5 meter. So akan dapat nilainya 787.5 joule. Okay. Okay, next. Dia nak the car velocity when it reach the bottom of the hill. Okay, dekat sini. V final kat sini berapa? So kita tahu dekat V final sini H dia adalah kosong kan. Jadi kita boleh kira. Menggunakan apa? Menggunakan dia pun ada dua. Yang pertama dia ada V, dia ada H, so dia ada KE dan PE. Jadi kita boleh guna conservation of energy. E in is equal to E final setengah mv1 squared plus mgh1 is equal to setengah mvf squared plus mgh2. So apa yang kosong? H2 akan dapat kosong sebab H is equal to 0. So yang lain semua ada nilai. So masukkan je lah. Times dengan 750 darab dengan 20 squared tambah 750 times 9.81 times 5 meter sama dengan setengah mv M tadi 750 750 V F squared. So boleh dapat nilai V F squared dia adalah equal to 22.32. Saya tak ingat ni, saya dah kira. Nanti awak kira semula lah dapat berapa ni, sama ada V squared ke ni. Saya punya solution ni takut ada tersalah kira. Okay. So next, C. Find the highest position the car reach when it continues coasting up the other side of the hill. So dia nak tahu berapa pula H yang ketiga ni bila VF tu adalah is equal to 0. Bila dia stop tu kan. So kita boleh buat HC lah, kita namakan dia sebagai H3 lah. H3 is equal to berapa, V3 tu adalah is equal to 0. So sama juga. So boleh buat E in is equal to E final. Jadi kita ada kat sini setengah MV awak nak guna dekat kedudukan B ni pun mestilah kena guna daripada sini kan. Kalau nak guna sini pun boleh juga, nak guna yang sini pun boleh juga. Okay, awak akan dapat sama. So MVB squared plus so kat sini H dia adalah kosong, betul, sama dengan setengah MV pun kosong lah kan. V3 ni adalah kosong, dia adalah kosong tambah dengan MGH3. So masukkan saja nilai 1/2 darab dengan 750 darab dengan 22.32. Saya rasa ni nilai V lah ni. Saya dah guna kat bawah kan.
Okey, saudara, sama dengan kita ada nilai 750 darab 9.81 H3. So dapatlah nilai H3 adalah 25.4 meter. Okey. So simple question. Okey, so itu saja untuk this chapter. So ada extra exercise yang you can do by yourself. So any question you can ask during the class session. Okay, so that's all for me. Thank you.